Paithago TSU ni deputation tei khorang tisama bai Tripura University ni Common University Entrance Test o Kokborok subject ni amjokmungni sal saklai rwjakha. Koktwma lai thangnai June talni 7 salmari o Tripura University ni Kokborok MA entrance naharna tongmani, phiyaba NTA eba National Testing Agency ni bwkhaktwi Kokborok subject no nornani chaitokha. Yagulo TSU ni bwkhaktwi Tripura University ni Vice Chancellor ni thani deputation rikha tei sal kolok romwi oboni sanmung tisamani yagulo June talni 28 salmari o Vice Chancellor bai malainani sep mankha. A jora TSU ni bwkhaktwi kainwi sanmung narwkha. Puila sanmung wngkha, haino hai Kokborokni entrance naharna wngthung. Tei kaisa, Kokborokni entrance kubuni hasteo naharya karwi Tripura hasteo no naharjakna wngthung hwnwi sanmung narwkha. O sanmungno rwya hwnkhe TSU bwskang salo chobao ongkhornai hwnwi sakha. Paithago July talni 2 salmari o Kokborok MA ni entrance naharjaknani bagwi saklaijakha tei Tripura hasteo no amjokmung naharjaknai hwnwi sakha NTA. Taklaino National Education Policy ni bagwi Tripura ni laibuma o puila wngna je MA master degree je Kokborok, o Kokborok ni master degree rwna swkang je entrance rwthani aswk jwngjal nukjakha. Chwng sai mano, 7 June o exam tongmani, phiya kwbangma rwng swrwngnairok chini amani kok Kokborok kokni bagwi borok porina bagwi kubun hastego borok plane eba khe rail bai thangna bagwi ticket rok tanbaikha. Phiya kwbang jorani bising borokni exam wngliya. Hwnkhe abono nugwi chwng TSU Central Committee ni wngwi Tripura University ni Vice Chancellor bai chwng kwbangma bini thani jora sankha, jora sankha, phiya kwbang bo chwngno jora riya malaina bagwi phano. Khe finally chwng bono pressurize khlaimani pore 28 tarikho chwng kaisa borok bai malainani bagwi chwngno jora rikha. Chwng o malai phuru chwng bono srai srai kheno sakha je duita demand. Je tamoni bagwi chini kaisa Tripura hasteni je Kokborok, mani kok, o Kokborok kokno tamoni bagwi norok entrance exam ni simi norna nang? First. Second wngkha, chini Tripura o kwbangma abo hai bikra khangra chwrairok tongo, porinai rok, swrwngnairok. Borok bahai khe Kolkata, Guwahati o thangwi kwbang kwbang rang khibigwi bahai khe borok entrance exam rwi mannai. Abo hai o entrance exam rwi miya rangni jwngjal kwchaibo kwbangma chwrairok kintu Kokborok subject naya, abo haibo kintu thangnai bisi rogo chwng nukha. Aboni bai chwng bini thani duita demand tongmani je jekhe phano Kokborok entrance norok ma nanai MA ni bisingtwi tei Tripura ni state language jehetu Kokborok, o Kokborok ni exam jate Tripura no wngthok, o duita basically chwng demand bini thani submit khlaimani ba bini thani chwng koimani. To chwng, bo to saka nainai, kintu chwng saka jodi norok o demand naya hwnkhe chwng kotor choba nokhornai. To chwng belai kheno thankful Tripura University ni VC no je bo chini kokno narwkkha. Chwng khnakha miyani simi Kokborok tei waisa exam wngna bagwi admit tikhlaijakha, khna o Kokborok ni exam wngnai. Ar je chini je demand tongmani je Tripura hasteo no o jate Kokborok ni entrance ongthok, o thaibo Tripura hasteo no wngnai. So abo chini bagwi belaino kaisa kaham hwnwi mano. So chini je rwng swrwngnairok taklai bisio tei waisa Kokborok exam ma rwya hwnwi uanajagwi tongmani, to norok exam kaham khe rwdi. Chini TSU Central Committee ni torof theke tei ani bektigoto torof theke norok jotono all the best, kaham khe Kokborok exam rwmani yagulo preparation nagwi entrance pass wngwi norok Kokborok rwng swrwngnani teibo kuchugo yapri sedi hwnwi no norokno kobogwi ani kok arono mwthak sinai. Hambai.